Shma sydach chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno yn y fideo hwn. Fan yma, rydym mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r app sydd yn galw gemgwellruglder. Ac fan yna ar y brig o'r dudalen ar yr ochr chwith, mae gyda ni yr 6 newid sydd yn ei angen i datblygu i mewn yn yr app. Felly os rydym yn mynd i'r gyntaf ar y llinell 10 ar y cymell i arddangos y rheswm ar gyfer yr gwaharddiad o'r gar olaf. Felly, enghraifft fan yma, os rydym yn mewnbynnu rhyw fath o'r gar sydd yn cynnwys rhanbarthiad o gar mewnbynwyd o'r blaen, fel enghraifft y bwydo, mae'r app yn dychwelyd yn union sydd heb unrhyw rheswm ar gyfer yr gwaharddiad o'r gair. Felly, dwi'n meddwl mae angen i ni i arddangos rhyw fath o neges i esbonio pam mae'r app yn dychwelyd gyda'r un lythren fel o'r blaen. Felly, mae'r gwaharddiad yn yr achos hwn yn digwydd yn yr ffythiant adroddiedig achos mae'r gwaharddiad yn ymganu i gwahardd defnyddiwr i mewnbynnu yr un gar neu yr un gerau cylthro ar ôl cylthro. Felly fan yma ar y llinell 83 i 86 mae'r amresymeg yn parholi ar gyfer os ydy'r blaenrhanbarth o'r gar mewnbynwyd yn bodoli yn y rhestr o gerau mewnbynwyd o'r blaen, ac mae'r hyn yn diweddaru yr amrywolyn bwliaidd LB defnyddiwyd. Felly, dwi'n meddwl rydym yn gallu mewn ysod rhyw fath o'r amresymeg fan yma achos mae'r cod yn parholi ar gyfer yr gwerth o'r amrywolyn LB defnyddiwyd ar y llinell 89 os nid ydy ei wedi defnyddiwyd o'r blaen, felly mae'n ychwanegu yr blaenrhanbarth i mewn i'r rhestr. Felly rydym yn gallu ychwanegu yr achos yn amgen fel hyn, sef os ydy'r blaenrhanbarth o'r gar defnyddiwyd o'r blaen wedyn, na'r rydym gallu creu yr llinell i gynnwys yr neges i arddangos ar gyfer defnyddiwr ynglŷn at y reswm pam oedd yr gar mewnbynwyd wedi ei gwarhardd fel hyn. Nawr, yn yr ardal amgen, rydym yn ambenodi yr cymwysiad o'r rhaniad, sef gyda'r hunaniaeth DV negesion, sydd yn aelod o'r gwrthrych dogfen yr neges hon, sef ymddiherio mae'r blaenrhanbarth o'r gar, ac wedyn mae'n cydydodi yr amrywolyn sydd yn cynnwys y blaenrhanbarth o'r gar, ac wedyn mae'n dweud wedi ei defnyddio o'r blaen, a talwg mae'n bynnwch gar heb y blaenrhanbarth hwn, ac ynglŷn at yr amrywolyn el blaenrhanbarth, mae'n cael ei datganu yn llinell 82 ac yn y doleniad i brafholi ar gyfer y bodoliaeth o'r blaenrhanbarth i mewn yn y rhestr o'r blaenrhanbarthau o'r gerau defnyddiwyd o'r blaen. Os ydy'r hyn wedi ei defnyddio, mae'n ambenodi yr llinell neu y gwerth, sef yr blaenrhanbarth o'r gar defnyddiwyd o'r blaen i mewn i'r amrywolyn el blaenrhanbarth. Felly nawr, os rydym yn ychydig y ffail ac yn llandydebau'r dudalen, nawr, os rydym yn mewnbynnu y gar a bwydo, a dyna ni, dyna'r neges sydd yn esbonio y rheswm ar gyfer yr gwarhardd o'r gar a bwydo. Mae'n dweud ymddiherio, mae'r blaenrhanbarth o'r gar a bwy wedi ei defnyddio o'r blaen, a tolwg mewnbynwch gar heb y blaenrhanbarth hwn. Nawr, y beth nesaf dwi'n meddwl i wneud yw, pan mae'r defnyddiwr yn pwyso i lawr y botwm dodiad i mewnbynnu yr gar, mae angen ni i
gwaghau yr rhaniad ar gyfer y negesion yn isod i'r blwch. Felly ar gyfer hyn, os ydyn ni'n yn morlleio i'r ffwythiant prompt 1 fan yma, ydyn ni'n gallu gwneud hyn fel hyn. Nawr, ar y llinell 129, ydyn ni'n yn alusodi yr gymwysiad o'r rhaniad, sef dv negesion i fod yn wag. Felly nawr, os ydyn ni'n Llandderbyn tudalen, ac wedyn os ydyn ni'n mewnbynnu y gar a bwydo, dyma'r esboniad sydd yn ei arddangos yn islaw o'r blwch. Felly, ydyn ni'n wedi rhoi y rheswm ar gyfer y gwarharddiad o'r geriau gyda'r un blaen rhanbarthau o'r gar mewn blenwyd o'r blaen yn y ffwythiant alrodedig, ond pan mae'r gar yn cael ei gwarhardwyd oherwydd nid ydy ei yn bodoli yn y gerfa, sef nid ydy y ffwythiant gar yn gerfa yn dychwelyd yr gwerth gwir, felly mae'n angen i arddangos y rheswm hwn hefyd. Felly nawr, os ydyn yn morfio i'r ffwythiant gar yn gerfa, fel hyn, nawr ydyn ni'n gallu mynosod y prawfholiad ar gyfer yr gwerth union yn yr anwolyn hwn, sef LB iawn. Mae'n hyn yn dechrau gyda'r gwerth ddim neu anghywir, ond os mae'n yn canfod y gar yn bodoli yn yr eg a data, mae'n yn troi yr anghywir i wir. Felly, rydyn ni'n gallu mynosod y prawfholiad hyn ac yr amresymig i arddangos yr neges ar gyfer y rheswm o'r gwarhaddiad os ydy'r gar nid yn bodoli yn yr eg a data fel hyn. Nawr, mae'n prawfholi ar gyfer yr anghwirdeb o'r anwolyn LB iawn. Os ydy ei yn anghwir, wedyn i dangos yr neges ymddiherio, mae'r gar, ac wedyn y gar mewnbynwyd, sef yn ei rhodyd fel parametr i'r ffwythiant yma, yn rhy fyr neu nid yn ei ganfwyd yn yr erfa, ac os anglyn at yr adnod data eg a data, ydyn yn gwarhardd unrhyw gar sydd yn rhy ber fel y rhai sydd ddim ond dwy lythren fel ci neu t ac ati. Ydyn yn gwarhardd y gerydd sydd yn rhy fer, enghraifft y rhai gyda dim ond dwy lythren fel y gerydd ci neu t ac ati. Felly nawr, os ydyn yn ychydig ffeil ac yn Llandderbyn tudalen, ac nawr, os ydyn yn fyny y gar fel y bwydo, dyma'r neges wrth yr ffwythiant adrodedig, sydd yn dweud mae rhanbarth o'r gar a bwy wedi ei defnyddio o'r blaen. Nawr, os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth ffwlbri neu lol fel hyn, nawr mae'n dweud ymddiherio mae'r gar yn rhy fyr neu nid yn ei ganfwyd yn yr erfa. Nawr, os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel awyren, nawr mae'n derbyn yr gar arwyren ac ydyn wedi symud i'r lythren nesaf sef B, ond mae'r neges o'r cylchdroi o'r blaen yn dal yn bodoli yn isod i'r blwch. Felly mae'n angen i ni pob tro i dileu y neges pan ydyn yn dod o hyd o llythren newydd. Felly, os ydyn edrych ar y cod tarddiad ar llinell 69, mae'r hyn y lleoliad lle mae'r amresymig yn torri allan o'r doleniad cyfredol i gofyn ar gyfer y defnyddwr i mewnbynnu y gar. Felly, os ydyn yn mynosod y cod i gleirio
neges fan yma fel hyn, ac os ydyn ni'n yn alusod y cymwysiad o'r gwrthrych hwn i fod yn gwag fel hyn, nawr os ydyn ni'n cyp y ffeil ac yn llantydebri, nawr os ydyn ni'n mewnbynnu y gar awyren, nawr os ydyn ni'n mewnbynnu y gar sydd yn ffwlbri, nawr mae'r neges yn arddangos, nawr os ydyn ni'n mewnbynnu rhywbeth sydd yn newydd, fel, enghraifft, bachog, fel hyn, nawr mae'r neges wedi cael ei glero ac ydyn ni wedi symud i'r lythren nesaf. Felly, ynglyn at y doddiad ar llinell 10, ydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch i'r dyddiad fel hyn. Nawr, ar gyfer yr newid nesaf, ffin ar gyfer hyd o blaen rhanbarth o eriau i fod 7 yn ytrach na 5. Felly nawr, os ydyn yn archwilio ar gyfer y patrwm 5, fan yma ydyn ni'n gallu troi y rhif 5 i 7, achos mae'n prawf holi ar gyfer yr hyd o'r gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr os ydy ei yn gyfrifol i neu yn llai na 7. Felly i wneud yr hyd o'r blaen rhanbarth i fod yr un peth fel 7 neu yn llai nag 7. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn yr holl beth sydd angen i'w wneud ar gyfer y doddiad hyn, felly ydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch i dyddiad fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn edrych ar yr doddiad ar llinell 14, sef i arddangos awgrymiadau os cymysglwyd yn fwy na'r 5 waith. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl ydyn ni'n gallu gosod rhyw fath o amrywolyn i gynnal y gwerth o'r troadau neu'r doleniadau, lle mae'r amrysmig yn dychwelyd i'r un lythren, a phan mae'r amrysmig yn symud ymlaen i'r lythren nesaf i alusodi yr amrywolyn hwn i fod yn diddym, enghraifft, fel hyn. Nawr, ar gyfer hyn, dwi'n wedi creu yr amrywolyn hollfidol gyda'r enw leg rhifo gwarhardd sydd yn ei gwrthwynebu i fod yn diddym ar y dechreuad o'r lwythiad o'r tudalen, ac wedyn fan ydyn yn dolenni trwy'r pob un lythren, ac efo pob un lythren newydd, maen nhw'n cael ei alusodwyd i fod yn diddym unwaith eto, ond ac efo pob un doleniad o'r unwaith lythren, maen nhw'n cael ei cynyddu gyda'r gwerth 1, felly pob tro y mae'r gar yn cael ei gwarhadd, felly mae'r amrywolyn hollfidol leg rhifo gwahardd yn cael ei cynyddu gyda'r gwerth 1, felly. Wedyn, os ydyn yn morllio i'r ffwthiant yn isod gyda'r enw gar yn gerfa, felly nawr mae gyda ni yr amrywolyn awgrymiadau, ac fan mae'r amrymig yn dolenni trwy'r eg a data i prawfholi ydy yr gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr yn bodoli i mewn yn eg a data. Felly, os ydy'r amrywolyn hollfidol leg rhifo gwarhadd yn fwy na 5, ac os ydy'r gar yn ag a data yn dechrau gyda'r un lythren fel y gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr, felly i atodi mandelion o'r gar i mewn yn amrywolyn awgrymiadau, ac wedyn, os nac ydy y gair mewn bynwyd yn y gerfa, i allbynnu yr cynwysiad o'r amrywolyn awgrymiadau
gyda'r neges ymddiheuro mae'r gar yn rhifr neu nid yn ei ganfwyd yn yr erfa. Nawr, os rydyn yn ychydig ffeil ac yn llandydeblu y dudalen fel hyn, ac wedyn os rydyn nawr yn mewnbynnu geiriau sydd yn ffwlfri hyd at y pump waith, a dyna ni. Nawr mae'r app yn allbynnu y geiriau sydd yn dechrau gyda'r lythren A. Nawr, rydyn yn gallu mewnbynnu un ohonynt fel hwn yma. Ac nawr rydyn gallu symud ymlaen i'r lythren nesaf fan yma. Ac unwaith eto, os rydyn yn mewnbynnu geiriau ffwlbri hyd at y pump waith, a dyna ni. Dyma'r rhestr o eiriau yn dechrau gyda'r lythren B. Felly os rydyn yn mewnbynnu rhyw fath o'r gar fel, enghraifft, beiol, a dyna ni, rydyn yn symud ymlaen i'r lythren ec. Felly, ynglyn â'r doddiad ar y llinell 14, sef i addangos awgrymiadau os cymhellwyd yn fwy na'r 5 waith. Dwi'n meddwl rydyn ni'n wedi cwblhau neu cyflawni y doddiad neu newid hwn. Felly dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu alysod yr arwyddnod staunch neu hunch gyda'r y dyddiad fel hyn. Nawr, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu parhau gyda'r newid nesaf, sef yr un ar llinell 12, cofrestr ar gyfer rhygiadau oddi wrth ymwysoriadau o'r cylchtrywodau. Felly, ynglyn â'r newid hwn, dwi'n meddwl mae'r hyn yn berthnasol iawn i'r newid arall ar llinell 15. Felly dwi'n mynd i symud yr un ar llinell 15 i'r llinell yn uniongyrchol yn isod i'r llinell 12 fel hyn. Ynglyn â'r swyddogaeth hon, dwi'n meddwl ar gyfer yr rhygiad o'r bob un cylchdro. Mae angen y gyflymder i fod rhyw fath o'r elfen yn yr rhygiad o'r chwaraeaid. Mae gyda ni yn y rhestr o llythrennau un llythren defnyddiwyd, sef oddi wrth A i Y, 20 ohonynt. Felly, i ddechrau, os ydyn yn rhoi 1 funud ar gyfer pob un llythren ar gyfer y defnyddiwr i mewnbynnu gar sydd yn llwyddannus. Felly, os mae'r defnyddiwr yn cymryd ar gyfer pob un llythren 1 funud neu 60 eiliad, mae'r hyn yn cyfrifo i y gyfamswm o'r 1,200 eiliad, ac rydyn yn gallu defnyddio yr 1,200 fel yr rhygiad mwyaf alladwy yn bob un cylchdro. Felly, os mae'r defnyddiwr yn cymryd 1 funud ar gyfer pob un lythren, felly mae'r hyn yn cymryd 1,200 ac 1,200 yn cael ei namun oddi wrth yr mwyaf alladwy ar gyfer y rhygiad o'r 1,200 yw dyddym. Ond, os mae'r defnyddiwr yn cymryd, gan ni dweud 30 eiliad, mae'r hyn yn cyfrifo i 600 eiliad yn y gyfamswm. Felly, 600 yn cael ei namun oddi wrth 1,200 yw 600. Felly, mae'r defnyddiwr yn rhygio 600 ar y cylchdro honno. Ond os ydy'r defnyddiwr yn cyflymach na'r 30 eiliad, can ni dweud mae'r defnyddiwr yn cymryd 10 eiliad ar gyfer pob un lythren. Mae'r holl cylchdro yn cymryd 200 eiliad, felly 200 yn cael ei namun oddi wrth 1,200 yw 1,000. Felly mae'r defnyddiwr yn y cylchdro hon yn rhygio
unfil ar gyfer y chriciad. Felly, ar gyfer pob un tiltro, mae angen i ni rhyw fath o'r atal oriawr i gyfrifo yr eiliadau. Felly, rydyn ni'n gallu adeiladu hyn fel hyn. Nawr, ar llinell 33, dwi'n wedi mynydd yr tag newydd ar gyfer y penniad gyda'r hunianaeth H atal oriawr, ac ar y foment mae'n cael ei ambenodwyd i gynnwys yr rhif 1,200. Felly os ydyn ni'n yn equipo ffel ac yn didebru dudalen, a dyna fe. Nawr, ar y llinell 45, dwi'n wedi mynosod yr ffwythiant i osod yr ysbaid sydd yn galw yr ffwythiant newydd fan yma gyda'r enw lleihau chriciad bob 1,000 eiliad, sef bob 1 eiliad. Felly nawr dwi'n mynd i greu yr ffwythiant newydd gyda'r enw lleihau chriciad fel hyn. Nawr, i mewn yn yr ffwythiant newydd gyda'r enw lleihau chriciad, dwi'n wedi creu yr anwybolion newydd gyda'r enw chriciad, ac mae'r hyn yn cael ei ambenodwyd oddi wrth y gwerth neu yr cymwysiad i mewn yn yr tag gyda'r hunianaeth H atal oriawr, ac mae'r hyn yn cael ei trosffurfio i'r fath o rhif, ac wedyn os ydy'r gwerth i mewn yn yr anwybolion chriciad yn fwy nag ddim i namin 1 oddi wrth yr anwybolion chriciad, ac wedyn i ambenodi yr cymwysiad o'r gwrthrych neu tag gyda'r hunianaeth H atal oriawr gyda'r gwerth newydd. Felly os ydyn nawr yn equipo ffel ac yn llandydebru dudalen, a dyna fe, mae'r ffwythiant lleihau chriciad yn cael ei rhedeg unwaith, ac wedi hynny, mae'n cael ei atal ar gwerth o 1,199, ac y rheswm ar gyfer hyn yw oherwydd rydyn ni'n defnyddio yr crwm cronfachu i mewn yn yr ffwythiant i osod yr ysbaid. Os ydyn ni'n nawr yn dileu y crwm cronfachu fel hyn, ac wedyn unwaith eto equipo ffel ac yn llandydebru y dudalen, nawr mae'n parhau dros yr 1,199. Nawr, ar llinell 34, dwi'n wedi creu y botwm newydd gyda'r gar dechrau, ac fan mae'r defnyddio yn clicio ar y botwm fan yma, mae'n hyn yn galw y ffwythiant prif fan yma, sydd yr ffwythiant yn ddi-amsereddwyd, achos mae'r doleniad yn rhywi fan ydyn yn arhos neu disgwyl ar gyfer yr mewnbeniad oddi wrth yr defnyddiwr. Felly, oherwydd mae'r ffwythiant prif nawr yn cael ei galwyd oddi wrth y botwm, dwi'n wedi sylwi mas y galwad ar y ffwythiant prif ar llinell 47. Ac hefyd, dyn wedi symud yr ffwythiant i galw ar gyfer yr lleihau chriciad trwy'r gosod ysbaid i mewn i'r ffwythiant prif, fel y gallo hyn yn dechrau dim ond pan mae'r defnyddiwr yn pwyso ar y botwm i dechrau, ac nid cyn. Nawr, os ydyn yn debyd dudalen, ac wedyn pwyso ar y botwm yn dechrau, a dyna ni, nawr mae'r chwaraeaid yn dechrau yn go iawn. Nawr, dwi'n wedi creu yr anwybolion hollfridol gyda'r enw leg B chwarae i arwyddocae pan mae'r chwaraead yn cael ei chwarae, ac yn y dechreuad mae'r hyn yn ei ambenodwyd i'r gwerth dyddym i arwyddocae y gwerth.
anghywir, ac wedyn pan mae'r defnyddwr yn bwyso ar y botwm dechrau i dechrau ffwrthiant prif, mae hyn yn cael ei ambenodwyd i wir, ac wedyn ar ôl yr olaf lythren, mae'n yn cael ei ambenodwyd i ddim neu anghywir unwaith eto. Nawr, imiwn yn y ffwrthiant lleihau rhigiad, dyn wedi mynosod yr proffoliad ar gyfer y gwerth imiwn yn yr anwolyn hollfrydol LEGB chwarae, felly os ydy ei yn wir, felly i barhau gyda'r ffwrthiant i lleihau y rhigiad, os nad ydy, felly does dim unrhyw beth yn digwydd imiwn yn y ffwrthiant fan yma. Nawr, os ydyn yn ecybyffel ac yn lladydablu y dudalen fan yma ac wedyn yn dechrau y chwaraeaid fan hyn, atolwg mewn bynwch a ga dechreuedig gyda'r lythren yn isod. Felly, os ydyn yn parhau gyda'r chwaraeaid, gyda'r gair fel awyr, ac wedyn ar gyfer lythren B, gyda'r gair fel bison, ac dwi'n mynd i barhau gyda'r chwaraeaid ac dwi'n mynd i dachwelyd yn y fideo tuag at y diwedd o'r chwaraeaid yma. Nawr, dwi'n wedi cyrraedd hyd at yr lythren W, felly os dwi'n yn mynbynnu y gair wythnos, mae'n wedi defnyddio o'r blaen, beth am wythfed? Mae'r blaen rhanbarth o gair wyth wedi ei defnyddio o'r blaen, mae'n dweud. Nawr, beth wyll? A dyna'r olaf lythren. Beth y storm? Mae'r hyn wedi defnyddio o'r blaen. Beth am rhywbeth fel ystwyth? A dyna ni. Mae'r atal oriawr wedi atal, a dyna'r rhigiad sef 953. Felly, anglyn ar newid ar yr llinell 13, dwi'n meddwl mae'r hyn wedi ei cyflawnyd. Felly, os ydyn yn troi y stwnch i'r dyddiad, gan ni fod fan yma, dwi'n meddwl ydyn gallu ychwanegu newid ychwanegol i mewn i'r rhestra. Oedd syniad gyda mi, dim ond nawr, sef pan ydyn yn mewnbynnu pob un gair, os ma'n cael ei canfwyd i mewn yn yr gerfa, ydyn gallu althbynnu yr holl manylion anglyn ato fe ar y sgrin, sef os ydy'r gair yn ei ganfwyd yn y gerfa i althbynnu ei fanylion ar y sgrin. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn eisoes yn digon hir, felly ydym mynd i parhau yn y fideo nesaf, ac felly dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei ganfod yn defnyddiol ac yn ei fwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.